Hello guys, welcome back to my channel. Aji be thik tamul bagan te sapha kuribo ahise de. Oi, ami khan oi rubber bagan sapha kura ase tu oi. Phujur para ahi kena sabo da, kam kuri kena sabo da. Rest kuri kena aro bhat khai kena aro kam kuribole ase oi, sabi. Aro tai khan te kinka dikhabole sabi de, kam kura la ami khan la de. Sob khatam hoi. Rubber bagan te sapha kuri kena sabo de. Eman sapha sapha hoise, eman sundur lagise. Sabo de. Jaga bi bhal ase vlog banabole. Na nohoi? Sabi. Hey. Eman jungle kata ase sabo de oi. Sabo de. Khatra manu keu ase de. Sabi khatra manu khan. Morom para last tak sai thakibi de. Uphala sob khatam hoise tu oi. Kati kati na aro ephala kata ase oi. Sabi. Thik para kam kura ase. Sabo to. Hey. Oi. Sabi. Jaga bi bhal ase tu oi, eman sundur ase. Rubber bagan te sabo to, sapha sapha, eman sapha hoise tu oi. Mehen mehen kuri kena sabo to, sapha hoise tu oi. Eman sapha hoise, upa nai. Etiya ami bi etiya kam kuribole etiya humabole ase. Ami la last tak sai thake de, viewers khan de. Morom para ami la YouTube channel te like, subscribe, comment dibi de. Bye bye.